Terima kasih. Ini kawan kita Anderson. Ini MC hebat nih. Suara pun bagus suara dia. Ini ketua PDM mana? Saudara St. George. Terima kasih karena jemput kami di PDM Tagaro. Ini pahlawan-pahlawan dan pejuang-pejuang yang menerajui jentera pilihan raya Parlimen Parti Warisan P168 yang diketuai oleh Jenderal kami Saudara Majamis Timbuang, dan juga sayap-sayap jentera, wanita, wirawati, dan semua unit-unit kepimpinan yang ada. Seterusnya ahli jawatan kuasa cawangan Parti Warisan Tagaro dan ahli jawatan kuasa PDM Tagaro, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Saya ini orang bilang sajuk sudah saya, sebab ini ucapan daripada pengarah jentera, ketua wirawati kami Suzy pun begitu semangat. Tambah lagi jenderal besar kami berdiri. Habislah memang kalau jenderal berdiri memang only itu. Dan kini giliran saya sebagai ayam tampatan mereka kali ini. Saya harap ketua bagian dan jenderal kami ini mungkin tidak silap pilih. Nah, berdirilah saya nih kali di depan tuan-tuan Jilid Kuminding Karung Parti Warisan P168 Kota Merudu yang akan melawan pada PRU 15 ini. Saya sebenarnya beruntung sekali karena pada pilihan raya kali ini jentera Parti Warisan cukup mantap. Saya sadar Parti Warisan ini kalau main bola bukan favorite lah. Kita ini underdog. Sebab pertama kita ini bukan kerajaan. Kita ini pembangkang, tapi bukan melawan kerajaan. Pembangkang ini fungsinya check and balance. Kita memeriksa dan mengimbang apa-apa yang kita rasa tidak betul, tidak dibuat akibat mungkin kelalaian, kelemahan, kecuaian kepimpinan sedia ada. Jadi kadang-kadang orang silap, oh warisan ini pembangkang, ini lawan kerajaan ini. Kita jadi macam orang jahat. Tapi sedarlah, biarpun Parti Warisan ini kami mungkin pembangkang, tapi kali ini kita menawarkan kepada pengundi Kota Merudu satu pilihan untuk kita memperbaiki keadaan Parlimen Kota Merudu ini lebih baik daripada apa yang ada sekarang. Wirawati kami, Puan Suzy tadi mengatakan beberapa minggu bersama dengan saya dalam jelajah memperkenalkan calon dan seterusnya campaign sekarang. Saya rasa dia ikhlas mengatakan banyak perkara yang dia nampak apabila kami bersama-sama naik di pentas berucap, memberikan pandangan kami kepada pengundi-pengundi Kota Merudu, mengapa Parti Warisan ini
ada kebaikannya. Dan calon partai warisan ini boleh berdiri sama gagah, sama tinggi dengan calon-calon yang lain. Itu sebenarnya kualiti kepimpinan yang harus ada. Mampu menjadikan sebagai inspirasi kepada pemimpin-pemimpin muda, pemimpin-pemimpin baru, supaya mereka ini dapat belajar, membina keyakinan, dan seterusnya menerajui kepimpinan selanjutnya di Kota Merudu ini. Dan saya cukup yakin pemimpin-pemimpin muda yang saya nampak, yang saya nilai, Kota Merudu ini tidak ketandusan pemimpin. Banyak pemimpin-pemimpin muda di Kota Merudu yang sangat hebat. Tapi kenapakah berpuluh tahun pemimpin ini tidak pernah ditukar? Kalau pentadbir kerajaan tidak apalah, ada 60 tahun pencen. Tapi pemimpin politik ini beza. Ada mungkin tarik luputnya. Apabila capacity dia sudah berkurangan, ada ciri-ciri yang dia sudah mungkin tidak dapat mengangkat tugas berat sebagai ahli wakil rakyat itu, seharusnya beliau secara terhormat membuka lapangan itu, mengangkat seorang pengganti yang beliau sepatutnya telah pilih lama, telah didik lama untuk meneruskan legasi kepemimpinan beliau. Tapi itulah yang berlaku. Saya bukan mengkritik, tapi ini pandangan saya sebagai mantan pentadbiran awam. Kita groom, kita punya peers itu. Kita bina, kita latih pegawai-pegawai kita supaya mereka satu masa berdiri, menerajui organisasi itu, dan mudah-mudahan mereka bekerja lebih baik daripada kita sendiri yang akan mereka ganti. Sepatutnya begitu. Tapi apa yang berlaku sekarang, saya kadang-kadang tidak dapat menangkap apa strategi kepimpinan yang sedia ada. Mula-mula apabila menjelang penamaan calon, beberapa signal terjadi. Katanya mungkin wakil rakyat kita ini akan berhenti sebab sudah tidak sehat, dan ada calon baru akan mengganti beliau. Disebut nama-nama. Kemudian apabila menjelang penamaan calon, disebut juga yang memang ada calon baru dan mantan sedia ada akan berpindah ke kawasan lain. Tapi akhirnya semua ramalan-ramalan ini tidak berlaku. Dan saya rasa tuan-tuan pun tahu apa yang berlaku selepas itu. Pada pandangan saya, perkara ini menunjukkan bahwa kepimpinan yang ada sekarang ini sudah sampai ke taraf yang rapuh. Tidak lagi dapat membuat keputusan yang cepat dan tepat. Banyak agak-agak. Macam mana kamu menjadi pemimpin yang hebat, pemimpin yang kuat, sekiranya membuat keputusan sekecil ini pun tidak dapat dibuat? Kamu ada 2 YB, ada ketua pemuda, 2 dari presiden di kawasan Kota Merudu saja. Takkan itu pun tidak boleh buat pilihan. Tapi apapun, ini skenario yang saya pikirkan supaya kita di Kota Merudu berpikir. Kali ini sekali lagi ahli parlimen
yang ada akan bertanding. Dan saya rasa antara 6 calon yang ada ini ada hanya 3 calon yang akan betul-betul menjadi pilihan pengundi. Pertama JRS, kedua KDM, dan ketiga kami Parti Warisan. Saya beberapa kali sudah dibisik oleh pengarah jenderal kami tentang apakah skenario semasa selepas 9 hari berkempen dan bagaimana kedudukan sebenar warisan ini dalam pertandingan sedia ada. Memang belum dapat kita bayangkan, tapi saya rasa ketiga-tiga parti ini sedang bersaing rapat. Dan sebagai underdog parti pembangkang, kami rasa kami memang akan berhadapan dengan cabaran yang cukup kuat. Apapun dalam jelajah-jelajah yang kami adakan, saya sudah hampir habis di perbukitan dan sekarang di Tanah Rata. Daripada Matunggung hari ini turun di Tanah Rata, di persisiran. Saya sendiri merasakan apabila kami berucap, orang yang hadir itu diam. Mereka mendengar dengan teliti. Mereka ingin tahu apa yang kami ingin sampaikan. Dan saya rasa itu adalah isyarat yang amat penting bahwa pengundi-pengundi Kota Merudu ini ingin membuat penilaian yang tepat pada kali ini. Di kampung-kampung kecil yang saya pergi, sama saja keadaannya. Di persisiran saya pergi, kampung-kampung kecil nelayan, sama keadaannya. Biarpun mungkin mereka tidak berapa paham bahasa Melayu, tapi begitulah. Mereka dengar, mereka setengah mata dia. Dan saya yakin sebenarnya mereka sudah berkata dalam hati, cukup-cukuplah, kami ingin sesuatu yang lebih baik. Saya paham itu. Dan saya rasa Parti Warisan kali ini menawarkan, bukan saja di Parlimen Kota Merudu, tapi di semua 25 parlimen campur Labuan yang Parti Warisan bertanding, menawarkan calon-calon yang cukup hebat untuk dipilih. Dan kalau menang, saya yakin calon-calon ini akan berdiri hebat di Parlimen Malaysia untuk mempertahankan bukan hanya Sabah, tapi mempertahankan hak-hak rakyat Sabah yang selama ini tidak pernah diberikan penghormatan oleh Kuala Lumpur. Dan Kota Merudu, saya harap jangan ketinggalan dalam meraihkan kejayaan ini. Silaplah kalau Kota Merudu kali ini tidak pilih warisan. Ketinggalanlah kita. Saya bukan mau campaign ini untuk saya, tapi ini fakta yang sebenarnya. Sebab pagi tadi pengarah jenderal saya yang sentiasa berhubung dengan center-center kami di seluruh Sabah dan seluruh Malaysia, beliau bisikkan dengan saya, kita ada keyakinan kali ini 14 kursi sudah dalam tangan warisan. Jadi Kota Merudu, orang putih bilang, please don't miss the boat. Jangan ketinggalan kapal. Ini kapal ini. Kalau ketinggalan, esoklah kita. Sebab kalau bukan Parti Warisan yang pergi parlimen, itu sajalah lugai-lugai. Sebab warisan nanti
kalau ikut maklumat pengarah, pasti akan jadi kerajaan di persekutuan. Jadi kalau kita bukan kepati kerajaan, pembangkanglah Kota Merudu. Nah, kamu mau jadi pembangkang? Payah tahu menjadi pembangkang ini. Siapa mau dengar? Jadi kali ini bukan saja penyokong warisan. Saya ingin sebelah sana dengar baik-baik. Jangan miss kapal yang sudah berjalan. Dan saya penuh yakin perubahan sedang berlaku di Kota Merudu. Jentera kami, pengarah kami sentiasa berbisik, Datuk, macam ini. Macam ada perubahan yang sedang berlaku. Angin sedang bertiup, sepoi-sepoi bahasa. Pelan-pelan dia melanda. Kita nampak sudah bayang-bayangnya. Dan saya yakin kali ini Pati Underdog, Pati Warisan ini kita akan adakan satu upset kemenangan di Kota Merudu. Memang saya ingat berlaku. Hah? Cuman itu. Pasti. Dan pilihlah ahli parlimen tuan-tuan yang masih ada kemampuan, yang masih ada kekuatan untuk berdiri di parlimen, mewakili parlimen Kota Merudu dan bercakap dengan tegas, dengan kuat untuk menyuarakan suara Kota Merudu nanti. Jadi ahli-ahli parlimen ini bukan senang. Kali ini bukan saja warisan, tapi pati-pati di seluruh Malaysia, PH, PN, BN, dan semuanya. Mereka nampaknya memilih calon-calon yang begitu baik dan begitu hebat. Dan seharusnya wakil-wakil rakyat di Sabah harus setara, kalau tidak lebih baik daripada calon-calon yang ditawarkan oleh pati-pati lain, supaya kita dihormati. Kalau tidak, siapa yang mau dengar suara kita? Jadi itu amat penting sekali. Saya tidak perlulah ulas apa kelebihan, kekurangan calon E, calon B, calon C, dan selanjutnya, sebab sudah diterangkan oleh pengarah jentera tadi. Hanya kuasa memilih itu ada pada pengundi Kota Merudu. Itu kuasa memangkah itu kamulah yang menentukan. Itu kuasa besar kamu. Jangan sia-siakan kuasa itu. Saya sebagai calon pati warisan, saya sudah bekerja cukup kuat. Saya sudah memberikan semangat yang cukup kuat kepada jentera. Saya sudah menjelaskan segala apa yang perlu kami tawarkan kepada Kota Merudu. Tapi itu terpulang pada pengundi-pengundi Kota Merudu. Pada saya, kalau saya tidak pun terpilih, saya syukur alhamdulillah. Puji Tuhan. Kerana jelajah dan kempen pilihan raya ini telah membawa saya ke seluruh Kota Merudu, termasuk kampung-kampung kecil. Dan saya rasa saya telah pun betul-betul kembali semula ke Kota Merudu. Selepas 33 tahun saya tinggalkan tempat ini.
Dan saya nampak banyak yang perlu kita baiki di Kota Merudu. Banyak. Dan kerja itu bukan senang. Sebab permasalahan 30 tahun ini tidak boleh kita selesaikan secara magic, selap mata. Kita harus meneliti di mana silap dia. Dan saya rasa memang banyak silap dia. Dan kali ini kita akan membuat pemeriksaan kepada apa-apa proyek atau apa-apa budget, apa-apa yang ada di Kota Merudu selama 30 tahun ini. Kenapa Kota Merudu ini terus miskin? Dan kita akan cari puncanya. Dan kalau sekiranya ada perkara-perkara yang kita rasa berlaku penyalahgunaan, berlaku penyelewengan, berlaku salah guna kuasa, kita akan serahkan segala apa yang kita dapat itu kepada pihak berkuasa untuk mereka siasat. Untuk riset Kota Merudu kita perlu buat ini. Kita perlu buat forensik. Kita perlu buat siasatan telus. Kenapa 30 lebih tahun tanah tidak pernah diberi? Kenapa 30 lebih tahun jalan-jalan masih lagi macam itu? Semua fasiliti kerajaan masih lagi macam itu. Mesti ada sebab dia. Dan kita akan cek benda ini. Saya tidak main-main. Sebab untuk kita riset Kota Merudu, kita harus bersihkan dulu apa yang kita rasa tidak betul. Kita bukan mencari salah, tetapi inilah cara pentadbiran awam yang harus dilakukan. Kita kena bersihkan dulu, baru kita memulakan sesuatu yang baru. Barulah pentadbiran itu nampak elok, nampak cantik, dan mudah-mudahan akan membina Kota Merudu yang lebih baik selepas itu. Jadi tuan-tuan harus memastikan perkara ini dilakukan. Kita harus berubah. Kita bukan cari salah, tapi kalau kita biarkan saja benda ini sudah menjadi penyakit, sudah menjadi virus, sudah menjadi cancer yang tidak mungkin kita sembuh lagi. Tidak mungkin ada dokter yang boleh menyembuhkan lagi, kecuali kita berubah kali ini. Ini peluang terbaik untuk kita berubah. Buatlah untuk Kota Merudu. Dan saya buat ini untuk Kota Merudu, bukan untuk saya. Saya tidak pernah ada cita-cita mau jadi YB. Tidak ada. Saya betul-betul saya cakap ini. Tidak ada saya mau. Sebenarnya saya ada satu tawaran kerja yang sudah standby untuk saya. Tawaran kerja yang besar, mewakili Sabah dan Sarawak. Dan jawatan itu ditauliahkan oleh Agung, bukan kerajaan. Tapi saya nampak ada tanggung jawab ini. Tidak apalah. Kalaupun kita tidak berjaya dipilih patiwarisan ini, tapi saya rasa message saya untuk Kota Merudu sudah sampai. Saya rasa anak-anak Kota Merudu sudah mulai tahu, sedar keadaan Kota Merudu ini sebenarnya. Dan saya mau tuan-tuan buatlah keputusan yang tepat. Pilihlah calon yang terbaik,
yang boleh riset. Kita buat Kota Marudu yang baru. Itu saja message saya. Itu saja yang saya mau. Dan saya tidak mau tinggal lama. Saya ini sudah 60 tahun. Saya tidak mau berpenggal-penggal sampai tidak boleh jalan. Saya tidak mau. Mudah-mudahan saya kuat 5 tahun ini, saya akan kerja kuat. Saya hanya tumpukan hanya Kota Marudu saja. Dan dalam masa itu saya akan pilih pemimpin muda yang lebih baik, lebih kuat, lebih hebat daripada saya untuk melanjutkan kerajuan ini di Kota Marudu. Ini betul. Dan jelajah ini saya sedang sebenarnya melihat bakat-bakat itu, talent-talent itu. Sebab saya ikhlas. Dan percayalah, kalau sekiranya kali ini Warisan menang banyak kursi dalam Piaru 15 ini, dan kita jadi kerajaan, sebagian kerajaan persekutuan, ini Sabah sudah goyang. Kerajaan negeri Sabah sudah begini-gini ini. Don ada 2 tahun. Tapi saya nampak mungkin tidak cukup 2 tahun. Tahun depan silap-silap ada perubahan dalam kerajaan negeri. Pasti. Dan sekiranya ada PRM, saya dengan ketua bagian kami mau minta 3 DUN ini. Dan saya yakin kami akan menang 3 DUN ini. Dan kami akan nanti calon-calon kami yang terbaik. Supaya kali ini salah seorang DUN Indi Pisa 68 ini sekurang-kurangnya jadi menteri kabinet Sabah. Kita mau minta. Jangan takut. Datuk Jun Suong baru datang sini kemarin, bekas menteri pertanian, naib presiden parti Warisan. Dan networking itu sudah kita buat. Ini orang kuat. Bagian ini hebat. Jangan takut. Kita bukan saja riset parlemennya, kita akan riset dun-dunnya. Ini bukan gertak-gertak. Nah, mungkin kasih dengar-dengar yang sebelah, tapi politik ini lain. Nah, kita bukan main-main. Jadi supaya orang jangan pandang kecil ini Warisan sekarang. Kamu nampak bendera kami, jangan usik-usik. Ya, sebab kemungkinan bukan saja kami jadi kerajaan persekutuan, ini Sabah mau mari. Jadi sekarang pengarah cakap kita ini sulap-sulap begini, tidak apalah kan? Belaraya pun orang tidak mau kasih kami, Padang pun orang tidak mau kasih kami sudah minta permit. Dewan Tionghoa pun tidak mau kasih sama kami, tidak mau kasih permit. Tapi tidak apalah, kita bukan parti yang orang bilang macam begitu. Kita ini percaya kepada demokrasi, menghormati hak rakyat, hak memilih rakyat. Kita tidak mau ugut-ugut rakyat. Dan saya yakin pengundi-pengundi biasa ini yang akan memenangkan Warisan kali ini. Bukan pengundi ninja king yang akan memenangkan. Pengundi-pengundi kami di bukit, di ulu-ulu bukit itu yang akan memenangkan Warisan. Percayalah. Dan kami akan bekerja kuat.
Ini ucapan saya ini ada live streaming Facebook. Kita sedikit saja di sini. Tapi setiap kali ada live streaming saya berucap, viewersnya meningkat. Dan saya yakin peningkatan itu sebab mereka merasakan message kita ini betul. Apa yang kita sampaikan, tawarkan ini betul untuk Kota Merudu, untuk Sabah. Justru itu, kuatkan semangat. Bagi tahu kawan-kawan, saudara-saudara, istri, anak-anak muda 18 tahun yang boleh mengundi itu, gunakanlah kuasa undi itu untuk memilih yang terbaik kali ini. Itulah message saya sebagai calon. Saya selalu sebut, kalau kamu tidak suka lambangnya yang ini, sukalah calonnya, undilah calonnya. Kalau kamu tidak suka calonnya, undilah lambangnya. Tapi lebih baik kamu sukalah dua-dua, lambangnya dan calonnya. Jadi itulah amanat saya, panjang sedikit kali ini. Pengarah pun sudah tweet-tweet, saya punya kaki. Apapun, apa yang saya katakan itu ikhlas dari hati saya sebagai calon. Supaya kamu dapat memikirkan, pikir, ada 9 hari lagi, betul kasih jilid cakap ini atau kangkung-kungkang saja. Tapi semua itu datang daripada hati saya yang ikhlas. Saya mau jaga Kota Merudu ini baik-baik. Saya akan jaga Kota Merudu ini baik-baik. Jadi boleh berdiri sekali lagi. Ini hadiah untuk saya lah. Coba saya bercakap. Seperti pengarah selalu bagi nasihat semangat. Saya kata Tagaro bangkit tiga kali, Tagaro bangkit, dan undi warisan 3 kali. Oke. Tagaro bangkit, Tagaro bangkit, Tagaro bangkit, undi warisan, undi warisan, undi warisan. Sekian dan terima kasih. Demikianlah tadi kata-kata semangat oleh salung kita untuk B168 Datuk